Ndabaramukije bakunzi b'ikiganiro Club de la Presse, ikiganiro kigira 67. Ikiganiro Club de la Presse uno munsi tuganira ku bumwe bw'Abarundi. Murabizi mwese yuko igenekerezo rya 5 kwezi kwa kabiri k'umwaka utashe Abarundi bahimbaza umunsi bitiriye ubumwe bw'Abarundi, ubumwe bitoreye ku bwinshi. Hari mu mwaka w'1991, haciye neza na neza imyaka 28. None uno munsi ubumwe bw'Abarundi koko buriho, canke urwo rubanza rwo kwibuka iyo myaka iheze ni uguta umwanya, nk'uko bamwe n'abandi bagenda barabishikiriza? Imbere yuko ndabashikiriza abatumire turi kumwe tuzaganira kuri ico kibazo, ndashaka twibukanye aho leta ihagaze ku bijanye n'ubwo bumwe bw'Abarundi. Leta igira iti: "Ubumwe bw'Abarundi buriho, Abahutu, Abatutsi, Abatwa babanye mu mahoro mu Burundi, ibintu vyifashe neza cane." Ariko bamwe n'abandi siko babibona, bagira bati: "Mbega ubwo bumwe bwobaho gute mu gihe Abarundi bataye izabo, bahunze, birirwa baricwa, bishwe n'inzara?" Ico coba arico kibazo gituma ubumwe bw'Abarundi butagaragara koko? Kugira tubiganire twatumiye abatumire babiri muri studio. Turi kumwe na Aloise Niyoyita, akaba ari umumenyeshamakuru. Mwaramutse neza, Aloise. Mwaramutse, Patrick. Ubu ni mutumire agira kabiri ni Ndereyimana Emmanuel, akaba ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umugambwe PD Zigamibanga. Mwaramutse neza, Emmanuel. Mwaramutse, mumenyeshamakuru Mitabaro. Murakoze. Ikiganiro nk'uko nabishikirije ni Club de la Presse, tukaba tuganira ku bumwe bw'Abarundi. Ikibazo ca mbere ndagitumbereze neza neza kwa Aloise Niyoyita. Mwebwe mwumvise muti ubumwe bw'Abarundi buriho koko? Ico kibazo ni ikibazo kigoye kwishura. Ubumwe bw'Abarundi ndabubona mu bice bubiri. Mu gice kimwe ubumwe bw'Abarundi burahari, ubwo aho ni mu gice novuga nti mu uko Abarundi babayeho mu buzima bwabo bwa misi yose. Ubumwe bw'Abarundi aho nshaka kububona mu gice uko mu buzima bwabo bwa misi yose babayeho, ni ukuvuga Abarundi iyo habaye imanza zaba izo kunezerwa canke imanza zaba izo iz'umubabaro, usanga bari kumwe. Mu miryango iyo babuze umuntu, si abo jewe abo nita Abahutu, sinzi ko no kwita Abahutu canke Abatutsi, kuko uravye mu bizi ibintu vya science, ibintu vy'ubwoko mu bihugu vyacu, ubushakashatsi, nta bihari. Narabaye mu bihugu muri Afrika, Afrique de l'Ouest, Afrika y'Uburengero, aho bakubwira bati ubu bwoko buba harya, ubu bwoko bufise ururimi, ubu bwoko bufise imico, bufise ivyo bakoresha muri tradition. Iwacu abantu barabana, baba ku mitumba imwe, bavuga ururimi rumwe, bafise akaranga kamwe. Iyo rero ugiye muri ivyo vy'amoko biragora gusigura iyo cyane cyane ko nagira mpeze mbanze nishobora akabazo kanyu. Duga kwijambo. Ubumwe uko tubayeho burahari, Abarundi barabanye neza iwabo ku mitumba, mu miryango. Iyo umuntu yapfuye baritaba urubanza, iyo umuntu agize mariage, ubugeni, baritaba urubanza. No kwihera ko na jenda ubumwe kubera ce navutse ku bavyeyi badasangiye ubwoko nkuko babivuga. Ni ukuvuga mu Burundi ivyo abantu badasangiye ubwoko barabana, bakagira ubugeni, bakabaho ngubwo ubumwe rero uko ndabwita. Ubumwe rero ikindi gice banze reke mbaze meze. Ucuduga ko nico gice wagira udushikirize, ariko murazi ubumwe bw'Abarundi igihe bwavuka, Perezida Buyoya ari nawe yabutanguje, yazanye umugambi yari yafatiye ku bwicanyi bwa hagati niho y'Abahutu nagira n'Abatutsi. Nico gice nagirenje ko Duga kwijambo. hariho ubumwe politique maze imyaka 28 numva. Ubwo bumwe natangwe kubwumva mfise imyaka 19. Turaburirimba, baraza kubutwigisha mu ishuri niga kuri Athénée Gitega, baraza kutwigisha ingene turirimba irya ndirimbo dufatanya amaboko duterera hejuru. Ni ukuvuga tumaze imyaka 28 turirimba. Uno munsi mfise umuhungu mukuru w'imyaka 20. Ubwo bumwe tumaze imyaka 28, n'umwana yavutse wanje afise imyaka 20 yumva aririmba, mugabo ico gihe cose ugasanga uko imyaka ingahe 5 ihaciye abantu bariko baricana. Ubwo rero nubwo bumwe mvuga nti ni bwa bumwe bugoye gusigura, ni bwa bumwe busigurwa na barya hari ico buriko barabumarira. Ngira ngo barya baja ku bagenda kuburirimba, barya ama per diem, barya amafaranga y'amahoteli, bakagenda Hari abariko bakaburirimba. barabukamisha Bariko barabukamisha, bakagenda kuburirimba ahabona, mugabo bashika inyuma aho abantu batabona bakivugira ayandi. Ubwo bumwe bwa politike nta buhari. Barakwiye kureka abanyagihugu rero bakiberaho ubwo bumwe bwabo. Ndakumvise neza rero, ugira ati mu banyagihugu bumwe buriho, ariko ku rundi ruhande mu banyepolitike nta buriho. Ikibabaje nuko rero iyo hageze baca ba abanyapolitike baca baza mu banyagihugu kuvuga Ngo ngo ubumwe. Kuba oya, bababwira ubumwe ku izuba ryaka, mugabo ku mugoroba bagaca baca inyuma y'urugo kubigisha amacakubiri. Amacakubiri. Emmanuel Ndereyimana, mbega mu Burundi ubwo bumwe buvugwa n'ubwomekerano nkuko bamwe bakunda kubivuga? Murakoze cyane. Nk'uko mugenzi wanjye abivuze, ejo bundi naraciye ku mayange mu kibazo nk'icyo nyine umbajije. Ubumwe bw'Abarundi bwamyeho. Ubumwe bw'Abarundi si ubwomekerano. Ubumwe bw'Abarundi buriho kuva ngira ngo Uburundi bwitwa Uburundi n'Abarundi baburimo. Ariko ico ubwira ko Abarundi baricanye muri kahise bapfa ubwoko. Ivyo rero vy'uko habaye ibihe vyo kwicana. Wibuke Ntega Marangara, Ivyo ari byose nayo yabaye intandaro y'ubumwe bw'Abarundi. Ego, ivyo byose ndabishikako. Ivyo byose byo kugera aho igihe b'Abarundi, niko ndavuga nti bari basanzwe bafatana mu nda, hageze igihe bacanamwo. Niba mugenzi wanje ariko aravuga ati abanyepolitike mu bisanzwe kugira babatware babacuritse uko bavyiyumvira, babanza kurondera ingene babacanishamwo. Kuba iyo je nawe turabagenzi, kugira ngo naka aducanishemo akumvisha ingene je ndi umwansi wawe, nanje akanyumvisha ingene uri umwansi wawe. Bo rero kubera abanyepolitike bafise uburyo, ni ba nyakubahwa nk'uko Abarundi dukunda kubivuga, ico akubwiye Kandi ni ba nyakubahwa. Okay, ico akubwiye hari igihe wibaza ngo ari warinze akivuga coba arico, ariko icyo aba akeneye mu bisanzwe ni inyungu za politiki, inyungu ziwe, apana inyungu z'abanyagihugu. Kuko je ndibuka twakuze turi bato, je mvuka mu Nyakabiga i Bujumbura, ibarabara ryose kuva hepfo gushika mu Nyakabiga ya mbere gushika mu ya gatatu, amabarabara yose uko ari 17, hagiye ko niryo bita Avenue de la Mort ryo ntawe ari bako. Hageze tuvuye ku ishuri mu gitondo saa 6, ugasanga iwanyu ntibarahisha, utegerezwa gusubirayo uriye. Ntiwategerezwa kujya iwanyu, wajya aho bahishije. Kandi aho bahishije kera ntitwari tuzi ngo ni ku Batutsi cyangwa ni ku Bahutu. Ibyo dutanguye kubibona ubu turiko turabibwirwa n'abo biha inyungu bagiye bararondera ingene bacanishamwo abantu, bakavuga bati ujya muryango n'uw'Abahutu, ujya muryango n'uw'Abatutsi. Abantu bakagenda baramenya bati hajya ni mu Bahutu, hajya ni mu Batutsi. Ariko twakuze atani ibyo tuzi. Nta muryango wavuga ngo tugaburira abana bacu b'Abahutu, abandi ngo tugaburira abana bacu b'Abatutsi. Oya, twari hamwe, ari abavyeyi, ari abana. Ibyo rero vy'uko uno munsi tugezaho haba n'iminsi yo kwibuka yuko hari ubumwe, ico rero nico nakubwiye ni inyungu z'abanyepolitike. Kuko ntushobora gufata umwana yakuze yambaye ibirato kuva avuka, ntiyigeze amenya ko kugendana amaguru hasi bibaho, yakuze yambaye ikirato kugeza uno munsi. Amaze kugira imyaka 30, 40, uca umubwira uti turagize umunsi wo kwibuka igihe watangura kwambara ibirato. No je nakuze ndavyambara. Ubwo bumwe rero bwamye buhari, ntibatuzanira itariki yo kwibuka umunsi w'ubumwe, kuko ubumwe twarabwamanye. Nibabe bavuga bati tugire umunsi wo kwibuka tw'abanyepolitike umunsi twashinga aka kagwi kacu ko kujyanisha abanyagihugu. Uwo munsi rero tuzohore tuwibuka, bawukore bonyene, Ubu rero bawushiremo ubu rero abanyagihugu. Wewe urahambije iciyumviro c'umukuru w'igihugu Nkurunziza agira ati uno munsi umwe bw'Abarundi burahari. Ubumwe bw'Abarundi burahari, burahari, aho ntabesha. Kuko nta kundi yo bivuga, burahari. Guhimbaza rero Ariko rero birumvikana ko ari ngombwa. Umviriza, ntitushobora uhimbaza icyo ufise. None ko udahora uhimbaza umunsi watanguye kwambara kw'ishati, urawuzi? Nawuzi. Wamye uyambaye imyaka yose. Ni ukuvuga n'ubwo bumwe twarabwamanye. Ntuhimbaze umunsi, uyu munsi ntubaho. Ubumwe Patrick. Aruzi yagize ati, ndagucira, Aruzi yagize ati abanyepolitike baravuga ubumwe bw'Abarundi ku mutaga, mw'ijoro bakigisha amacakubiri. Nivyo nyene nariko Bakigisha ndavuga. amacakubiri. None uno munsi twogera tuti ko ubwo bumwe buriho, ejo canke hirya y'ejo ntibishobora gushikaho Abarundi bashobora gucanamo nkuko vyabaye muri kahise? Reka ndakwereka ingene rero. Aruzi. Nagira mbanze ngaruke ku Aloys, kabazo kuye. Iyo umpa umunota umwe Ndaguca mbanze mu kanya. mpeze. Ubwo bumwe turinda kwibuka ku itariki runaka, ndakwereka ingene ari inyungu zabo. Nk'ubu urabona barategetse amakomine yose, nk'ubu bwabereye ibyo birori byabereye i Gitega, yuko buri komine itegerezwa kuzana inka baha Nkurunziza, bazane n'ibikemanyi byuzuye ibifungurwa baha Nkurunziza. Urumva uwo ni umunsi mukuru wa Nkurunziza, ni umunsi wo kumushikanira. Nibabe bavuga bati hari umunsi mukuru wo gushikanira uwigize umwami Burundi. Ariko uratandukanye umunsi mukuru w'ubumwe bw'Abarundi. Ariko nivyo byabaye ejo bundi. Bakoze umunsi wo kumushikanira. Iyo muri rero muce muja kubimasika, mukabifuka, mukabyita ngo ni umunsi mukuru w'ubumwe, twe bandi ntituvyumva. Wari umunsi wo kumushikanira amaturo, kuko baramuhaye inka 11, komine 11 za Gitega. Ubu ejo bundi buca bagira umunsi mukuru, sinzi wo kwibuka igiki kice kibera imakamba, ikomine yose izana inka. Umva rero, ni ibintu bakora ku nyungu zabo, si ibintu by'inyungu z'abanyagihugu, kuko abanyagihugu basanzwe bari mu bumwe, ntibabaha amahoro. Aloyize niyo yita nako ngira nti uno munsi ko hari abagira bati cyane mu migambwe canke mu mashirahamwe adanye inyungu za politiki, bagira bati hari ubwoba yuko Abarundi bashobora gusubira gucanamwo kubera inyigisho zitangwa zimwe bari muhejeje kuvuga, zitangwa mw'ijoro. Mbere uno munsi Abarundi ntibashobora gusubira gucanamwo kumwe tubizi muri kahise, za Ntega, Marangara, hehe, bagapfa ubwoko? Nagenda kwibutse, iyo muvuze ngo Abarundi bagasubira gucanamo, iyo Abarundi baba bacanamwo uko bajya bavyigisha babishaka, Abarundi baba basigaye bari bake cyane. Uzi ubirabe, kenshi Abarundi bacanamo gute? Hariho utugwi tugwaruka usanga bajya bigisha amacakubiri, bigisha, bakigisha ivya idéologie yo gucanishamwo abantu, bakigisha ivyo kugwana. Ni twa tugurupe nyene tuja kwirara mu bantu, tugasesa amaraso. Uri ndibuka mu 1993 harabaye ubwicanyi mu Burundi. Ndibuka mu ntara ya Muyinga, niho nashoboye kubikurikiranira hafi, abantu baba ku misozi imwe banka kwica ababanyi babo, hakaza urundi rwaruka ruvuye ku yindi misozi mu yindi commune rukaza kwica, bagaca basanga ba bandi babanyi babanyegeje canke bababwiye ati: "Hunga, hunga, abicanyi bageze ngaha." Ngaruke kuri bimwe nakubwira nti Abarundi mu mibereho ya misi yose, muri société, muri vie sociale, barafise ubumwe kandi bumva ko ari novuga ko bavukana, ni bamwe. Mugabo rero iyo hageze kuri ba bantu bariko bigisha amacakubiri ku nyungu zabo, bagashiraho utugwi tw'ugwaruka twabicanyi, aho ibintu birononekara. Ni ukuvuga rero si ndi mu bantu bafise ukwizera mu kazoza ku Burundi, kuko gushika uno munsi yaba Abarundi bicana uko barya bigisha ubwicanyi babishaka, bari kumarana. Baba baramaranye, tuba twumva ibara ryaraguye mu Burundi, ariko siko bimeze. Ikibazo nico nyene: ubumwe burabibwa, amacakubiri arabibwa, akakura, nkunze yarabivuze, hirya y'ejo akavomerwa, hanyuma hagere aho abantu bicana. Mbega uno munsi Nkurunziza yagize ati ubumwe, amacakubiri mu Burundi yabibwe n'abakoroni. Iyo mvugo sindayemera na gato, iyo mvugo sindayemera na gato. Abakoroni bagiye haciye imyaka ingahe? Inyuma y'abakoroni abantu bize bakaminuza amashuri bangana iki? Ni ukuvuga yuko warize ugira ico bita urugero rwo kwiyumvira, kumenya yuko kwigisha amacakubiri mu bantu uno munsi, inyuma y'imyaka irenga 60 abakoroni baragiye, jewe mvuga nti iyo uno munsi mu mwaka w'2019 turiko turavuga ngo ivyo turiko turagira ubu nivyo twize mu mwaka w'1948, mbona umengo ni ukubura ico bita vision. Aho utwara igihugu wewe, ko wabibonye, none uri gukora iki kugira ngo abo bantu baje hamwe? Kubera iki uvuga namakosa yabaye? Agira ati barasi. Namakosa yabaye, wakoze iki Ati kugira ngo amacakubiri yabibwe, aravomerwa, Wakoze arakura, iki arasinzikaza Abarundi Patrick, gushika naho wakoze uno munsi iki, ibintu bimera wigishije nabi. iki kugira ngo ivyo vyigishijwe umaze imyaka 15 ku ntwaro, ivyo bintu bive mu bantu? Hariho abantu n'uburyo bwinshi bwo kwigisha abanyagihugu. Hakozwe iki? Uno munsi ntushobora kuvuga uti abantu bariko barabaho inyigisho bigishijwe mu 1948 gushika mu 1960, tugeze inyuma y'imyaka 50 n'ingahe, 60. Iyo mvugo jewe si Ntawe wemera. Iyo muriko muravuga ni Manuel, sindayemera cyangwa n'iradiyo. Manuel Nderimana, iyo mu ishuri twarize yuko muri kahise habayeho politike bise divide et impera, ni ukuvuga Diviser pour régner. Diviser pour régner, kugira ushobore gutwara ukabanza gucanishamwo abantu. Waranabivuze mu kanya. Mbega iyo politike iriho uno munsi mu Burundi? Iriho kandi iratsimbataye. Reka ndabikwereke neza. Ntushobora gufata, urabona uti Inkuru Nziza aheruka kuvuga yuko ubumwe bwiraye mu Burundi, mu banyagihugu, arabivuga, ariko ukaca uraba imvugo n'ingiro si cyo Biratandukanye. kimwe. Kuko reka ndaguha akarorero: umukuru w'inama nkenguzamateka akafata umugwi umwe w'Abarundi, Abahutu, akababwira ati muraja mu Ngagara mwice ico yise ngo kora, hanyuma impembo mwihembe ama parcelles y'abo bantu. Urumva amaze kwereka umugwi umwe w'Abarundi ico baja gukorera kibi abandi, n'impembo barikure mu byo babatujijemo babanyaze. Uwo nyene ntaja kubikora. Umukuru w'inama nkenguzamateka ntasohoka kuja kuvuga ibintu biremereye gutyo batabizinanyemo n'umukuru w'igihugu, kuko nta na rimwe wigeze wumva umukuru w'igihugu abitera ibyatsi, nta na rimwe wigeze wumva uwo bita ngo umuhuza atera ibyatsi ico kintu. Nta mutegetsi n'umwe w'u Burundi yigeze abikora. Hanyuma rero uno munsi agacaza avuga ati ubumwe bwariraye. Nawe ntiwumva ko ibyo bavuga ku munwa ari ama slogan, ari ibintu by'ibihenda abana, kuko ibyo baca bakora mu nyuma ari gihushane? None ico kintu, okay, Jack. Ubumwe bwariraye, ubumwe bwiraye gute ahantu hari abanyagihugu ibihumbi n'ibihumbi badashobora gutaha mu ngo zabo kandi baba hafi y'amatongo yabo? Aho nshaka kuvuga abo twita les déplacés intérieurs, gushika uno munsi kuva mu 93 baba mu tuntu tw'utuzu, mu dutongo tungana ubusa, badashobora kugenda ngo bisanzure mu matongo yabo basize inyuma. Ubwo bumwe buri hehe? Ubumwe buri he mu gihe hari 450,000 by'Abarundi Impunzi. bataye izabo, bari impunzi mu bihugu bibanyi? Ubumwe buri he mu gihe hagati mu gihugu urabaho wemeye guhora? Ariko muri izo mpunzi muvuga harimwo, tugiye nko mu za Nduta, za Mahama, mu gihugu kibanyi, baravanze Abahutu, Abatutsi, Abatwa, bose baruzuyeyo. Ni bimwe nakubwira yuko ubumwe mu Barundi, turavye mu buzima bwabo bwa misi yose, burahari, kuko hariho abumvise yuko Mbega none ubwo bumwe bahujwe n'ingorane? Oya. Ah, ni uko uciye uciramwo, barabonye yuko hari ikibazo bose hamwe, abo abari muri wa mugwi we ico kibazo cerekeye, baravuga bati reka dukinjure. Hariho abandi bumvise yuko atangorane boba bafise, barahaguma. Mugabo hariho n'abahari bavuze bati reka twinumire, kuko ninagira icyo mvuze ndashobora kubizira. Umugabo rero, ubumwe nashaka kuvuga nti ubwo bumwe buri hehe? Ni mu gihe turi mu gihugu kirimo utwo tugwi, hariho abagiye, hariho ababa muri camp de déplacés badashobora gutaha iwabo, hari abari aho bahoze, hariho n'abari aho batamba. Nagira twese twota, iyo haba hari ubumwe, twese twotambiye hamwe. Ndiko twakwatsa ijambo Manuel Nkuru Nziza, mako muragira muti mu Burundi hariho politike yo kucanishamwo abantu kugira Ku nyungu z'abategetsi. Ku mvo z'ubutegetsi. Mbega uno munsi twagira tuti ko Nkuru Nziza agira ati ubu amacakubiri yazanywe n'abakoroni. Uno munsi rero wewe mugira ati ntaco asumbije abo bakoroni. Umugenzi wanje yabivuze, abakoroni bavuye i Burundi haheze imyaka ingahe? Kuva Uburundi bwikukira, Abarundi bamye babanye neza. Haragiye haraba ibihe Uburundi bugenda butosekazwa n'ibivuye kuko tumvikana kw'abanyepolitike, bamwe bashaka gutwara, abandi bashaka gutwara, ariko abanyagihugu aho bibereye mu bikorwa byabo vya misi yose, kurima n'ibindi, batekanye. Urumva ubwo bumwe Abarundi bamye bafise bwama butosekazwa n'abo banyepolitike nyene. N'uno munsi rero turiko turavuga, nta cahindutse. Nakweretse nk'ubu ejo bundi baratubwiye ko begeranije ugwaruka imuyinga, Imbonerakure bariko barazigisha ko vuba zoja buka imbibe zikaja kwataka Abarundi iyo bahungiye. Iyo bahungiye hariyo Abahutu, hariyo Abatutsi, hariyo Abatwa. Kurya bahunze ubutegetsi bubi, bahunga mu bumwe, bafatanye mu nda. Kuri bo ni échec. Ku butegetsi buhari uno munsi. Bashaka rero kubasangayo, noneho babahohoshe nk'uko uwundi Hari nk'uko akabazo turi nabajije kumwe. Aloyizi, none abo Barundi, Abahutu, Abatutsi, Abatwa bahungiye mu makambi ya za Nduta, za Kongo, za Mahama, bahujwe n'ingorane? Ubwo bumwe bwabo Oya. bahuzwa n'ivyo bibazo? Ingorane Ibibazo birahuza. Ingorane barimwo uno munsi nivyo barazisangiye, ariko no mu guhunga bahunze ingorane iyo nyene y'ubutegetsi bushaka kubatwara bubacuritse, uwutemeye ibyo bakeneye bamwica, barahunga. Ubu nico gituma rero usanga kujya nyene mu butandukane bwabo baracafatanye mu nda, ari mu makambi, ari hehe, kandi turazi neza ko mubizi cyane kudusumba mwebwe abamenyesha. Neza cyane. Akabazo ngira ndabaze mwese gasa nako nyene. Muri kahise hari Abarundi bahunze 72, hari abahunze 93. Kenshi wasanga hahunga ubwoko bumwe, Abahutu bagahungira hakurya muri Tanzania, Abatutsi bagahungira bamwe mu makambi y'aba déplacés yarahejeje kuvuga Aloyizi. Ariko ubu bahungira hamwe Tanzania, Abahutu, Abatutsi baruzuye, mu gihugu kibanyi mu Rwanda baruzuye. Mbega twogira tuti iyo ni intambwe? Intambwe. Ko abantu babwira bati dufise ingorane zimwe, Abahutu, Abatutsi bose. Erega na kijya gihe hariho abahunga ukwabo, abandi bagahunga ukwabo. Ni kuki utambwira uti hariho abahunga n'abaca baguma muhira? Ni kubera iki bose bahunga nabo batahungira hamwe? Ni ukubera Ariko bahungira hamwe, Abahutu, Abatutsi bahungira hamwe. Bahungira hamwe, umva barahunga ntawe uhasigara. Ari abahungira hamwe, ari uguhunga batandukanye, umva ivyo bahunga ni bwa butegetsi bwama buzana akavuyo, abanyagihugu bagacanamwo, ko abanyagihugu baroroshe guhenda, ubatamwe inzagwa, abandi bakabahe imogi bajya bitu Imbonera kure. Muribuka bavyina ngo bategerezwa gutera inda abakeba ngo bavyare Imbonera kure. Ntushobora kubikora bijya udashigikiwe n'ubutegetsi. Ninde wigeze wumva ko umumenyesha makuru ahanwa bariko baragira bijya bintu? Barabikoze, barafasha abantu benshi ku nguvu, barisha abakenyezi, baragize iki. Kandi mu bakenyezi bapfuye harimo Abahutukazi, harimo Abatutsikazi. Kubera iki? Kubera ivyiyumviro byabo vya politike bidahuje n'ivyiyumviro vya politike by'abadutwara ubu. Urumva rero muri rusange ingorane y'u Burundi ni ibintu kugira ngo bikosorwe abanyagihugu bategerezwa kuja hamwe. Ahubwo bijya tuhora tuvuga ngo hari ikintu bavuga mu Gifaransa ngo maintenant le chasseur est chassé. Urumva abanyagihugu bakaja hamwe, izo ntwaro tukaziyamiriza, tukazikura ku buryo bwose bushoboka. Bisaba ko, kuko amajambo politike byarananiranye, bisaba ko abanyagihugu baja hamwe bagafata umuheto, nimba arico gishoboka. Je numva atangora. Bakagwanira hamwe, Abahutu, Abatutsi, Abatwa. Bakaja hamwe bakikura Ako kabazo ubutegetsi Patrick. bubi. Patrick, hari akabazo mu Ikibazo nico nyene arize. Ubu Abarundi barahinduye ivyiyumviro, biragaragara iyo bahunze, Abahutu, Abatutsi, Abatwa bahungira hamwe, bafise ingorane zimwe, bafise ibibazo bimwe. Nagira mbaza nti mbega none uko guhindura ivyiyumviro kw'Abarundi mubibonamwo intambwe? Patrick, je nagira ico kibazo kibajije sindacemera, kuko ubu hari ibintu byinshi tumenya kubera ubuhinga bwo gutuma tumanako amakuru bwateye imbere. Ubu urashobora kumenya uti aba barahunze, banaka barahunze, barinduta, abandi bari Mahama, abandi N'ubwoko bwose. Kiriya gihe nta buryo bwo gutumatumanako amakuru bwari buhari. Mugabo cyo nokubwira cyo nuko nko muri kiya gihe cya 72, ndabibaza ko ari Abahutu bonyene bapfuye, harapfuye Abatutsi benshi. Navuze byo guhunga ni Uguhunga, bibaza ko ari Abahutu bonyene bahunze, harahunze Abatutsi benshi. Ahanini bari Abahutu. Nindira, ndiko Bari ndaza. Abahutu. Ahanini sinzi iyo statistique aho wayigiriye, sinzi ico cigwa coba caravyerekanye, tubifata uko basi. Mugabo hari ukundi ko utamenye imiryango icangacanze, barahunze, bahungira hamwe. Ni ukuvuga yuko ibi vyo guhungira hamwe si vy'ubu, bamwe bari kumwe kiriya gihe. Hariho imiryango, hariho abantu baba ahantu bavuga bati nko mu ntara za Ngozi, za Muyinga, za hehe, uribuka ko ubwicanyi bwahitanye ubwoko bwose, kandi ubwo bwoko bwose barahunze. Guhungira hamwe rero sinoshobora kuvuga ati bamwe bagiye ngaha, abandi bagiye ngaha, kuko ubu dushobora kubimenya kubera tuba tuzi tuti kubera uburyo bwo gutuma tumanako amakuru aho bwateye imbere, turamenya tuti iyi miryango iri hariya, umuryango wa nakuri hariya, bose bagiye aha, bose abandi bagiye hariya. Ubu turamenya, ariko kiya gihe ntabyo twashobora kumenya. Mugabo no kubwira yuko je ndazi abantu benshi bo mu bwoko bwinshi bahunze. Hari Abahutu bagiye muri Tanzania, hari Abatutsi bagiye muri Tanzania. Yego. Tuko turamera nk'abaja ku musozo wa kino kiganiro. Ibijanye n'amacakubiri ari mu gihugu byaragaragaye cyane mu migambwe. Wewe uri muri PD Zigamibanga, murazi iwanyu uko vyifashe. PD sizi ko yamanyusemwo incuro nka zitatu canke zibiri. FNL yo murabizi, CNDD, Uprona, n'amacakubiri ari mu migambwe. Amacakubiri kenshi bigaragara yuko yazanywe n'ubutegetsi, kuko ubutegetsi nibwo bugabangana imigambi. Mbega tugira tuti kugira uno munsi ubwo bumwe bubeho koko mu migambwe vyogenda gute? Ico womenya co, wavuze umugambwe wacu IPD Zigamibanga, ego urimo ingorane, ariko ingorane ziri muri IPD Ziri n'ahandi. si iz'amoko. Ziri Kuko n'ahandi. Ziri n'ahandi. Amacakubiri ntahagaze ku bwoko gusa. Oya, amacakubiri ntahagaze ku bwoko gusa. Twovuga ko hari injyana ibintu bya leadership n'abantu bamwe bamwe bataba bashaka gukurikiza amategeko uko yanditse kubera ubwigunge, ukwikunda, ukwishira hejuru n'ibindi n'ibindi. Ariko ivyo byose hazogera igihe abantu mu Burundi hamaze kugaruka amahoro, abantu bazicara babitorera umuti. Ico si kibazo, kuko ubutegetsi bwo nibwo buvyungukiramo. Murazi ko uyu twita umuhuza uno munsi akiri umushikiranganje w'intwaro yo hagati ari we yarajejwe kujyanisha imigambwe. Urazi ko bamwitirira umukuru wa nyakurisation. Yabivye amacakubiri. Yabiba amacakubiri, agafata nkawe uri cegera canaka, akakumvisha ahubwo ati leta yemera wewe, ntiyemera urya. Wumva wewe kubera umutima wo gutima mukwa uko bavyita, kubera amaronko, ugasanga umuntu arataye umurongo, arabikurikiye. Ko hariho imigambwe bagerageje uko nyene biranka, ni uw'akarorero ka MSD. Turazi ko bagerageje guca kuri naka na naka, ariko bagira amahirwe basanga abo baciye ko n'abantu b'ijunja badashobora kuyegahezwa, bo bararusimvye. Ariko iyindi migambwe myinshi za FNL, murazi ingene bahaye Jacques FNL, Uprona murazi ingene bayicagaguye, ba Consilia bande banditije n'abandi, za byose murabizi uko byagiye biragenda. Frode uko nyene havukamo ya Minani n'ibindi n'abandi. Bon, ntaco vyonona ku bumwe bw'Abarundi. Ivyo byose biracari muri bimwe twita dimension politique, ni ibintu bya politique. Ariko ico duharanira uno munsi, abanyagihugu ubwo bumwe buvugwa, je ndemeza ko babufise bo, kandi muri ubwo bumwe niho hazovuka n'umuti w'ingorane Uburundi bufise uno munsi. Ni ibintu vy'umwanya, question de temps. Abanyagihugu nibamara kuja hamwe neza, bakavyumva, bakabitahura, kuko nazijya mbonera kure mu Burundi turatanguye kumva yuko zitanguye kwidoga bati muradukoresha, ariko mukajya mwenyene, inzara iri mu Twogera gutuma tuti rero ndakumvise nabo neza bahindukira. Ndakumvise neza, twogera tuti itunga dufise mu Burundi n'ubumwe bw'Abarundi. Ubumwe bw'Abarundi n'itunga ritagira uko ringana, kuko nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, iyo Abarundi bataba bafatanye mu nda, Uburundi uno munsi haba hari iki? Uno munsi nta n'uruvugiro tuba dufise, buba bwaratataguritse bwose. Ubu na gatoyi tugenderako. Ni uko abanyagihugu bafatanye mu nda. Aloyizi ati umushinge w'Abarundi nubwo bumwe busanzwe buriho, ariko nkuko nabimwajije, mu migambwe raba uko byifashe. Nico gituma Sinobigaruka ko none mu migambwe bimeze kujya mu ndongozi, urazi ko ari indongozi, ariyo migambwe nyene, ari ubwo butegetsi. Turiko tuja ku musozo. Mbega vyogenda gute uno munsi ubwo bumwe buri mu banyagihugu bushike mu ndongozi z'Abarundi, ari abo banyamigambwe batanu? Nico gituma je ku bwanje numva ko hariho intambwe ntoyi dutegerezwa gutera ku bijanye n'abarongozi. Iyo twumva discours politique ivuga ngo ubumwe burahangamye, akaba ari naho yavuze ati ingorane ziri mu banyapolitike ntaco zokonona ku banyagihugu. Iyo abanyagihugu bumvise ko bamwe bizeye, kuko burya société yose yama ifise indongozi, iyo bumvise ko bamwe bizeye hariho agahaze, ndumva yuko nabo birabagora gatoya naho babandanya. Barahungabana nivyo. Barahungabana. Ivyo. Nico gituma jewe kenshi Umwe ruvi bukuru ugakwira ugakwira hose. Nico gituma kenshi ibuye ndaritera cyane cyane abo bantu. Umuntu w'umurongozi ashobora gutwara umugambwe, hanyuma umuntu akaza akamubesha ngo wewe niwe bemera, ni ukuvuga yuko nta leadership ufise, kubura umurongozi naho woguha ibikida. Je ndakunda kuyaga na bamwe mu banyapolitike b'Abarundi, nkabatwenga iyo wumvise umuntu ariko arakubwira ngo urumva ngo naka ngo ntitumwemera, ngo naka ngo ava hariya, ngo naka ava hariya. Ndababwira nti: Murashobora kuvuga ngo ntitumwemera, naka ava hariya, muracyafise utuntu two gukwegana, umwe kwegera iwe." Je narigeze kubwira umuntu umwe, kandi umuntu twubaha cyane, yigeze kurongora igihugu, ndamenya ndakwibutsa ikintu kimwe: ntubu ufise akaranga, ntukiri Umuhutu kandi ntukiri Umututsi. Tugarutse kuri ivyo bintu. Ubu Umurundi. Ufise karangamuntu yanditse ko karangampunzi. Nti ako kantu rero kagufashe kwiyumvira nimba ushobora kubandanya muri iyo nzira yo kutemera urundi mwahunganye, nuko atagenga uzoba ufise, nuko ataburongozi uzoba ufise. Abanyapolitike bemerewe gutandukanywa n'utuntu baronka, utuntu, amafaranga arahera. Amafaranga, abantu bakunda kuvuga ngo ce sont les chiffres, ni ibiharuro. Ibiharuro uguma wongera ko 0 0 0 0 0 0, ntuzofu ubaye satisfait, ntuzofu uvuze uti hariho abatunzi baguma bakora, ukavuga uti none ujya akorera iki kandi afise amafaranga yo kubaho ukuntu uzeye. Ni ukuvuga leadership ni ikintu utegerezwa kubona ineza y'abantu imbere yo kubona. Abamenyesha makuru dukunda kuyaga mu bintu bijanye n'ama atelier, nibo nkunda kubwira nti ukaja mu mwuga wo kumenyesha amakuru wiyumvira ngo ugiye gutunga, d'abord n'umwuga ukora amasaha menshi, mugabo ni umwuga uronka udufaranga duke. Niwagenda wiyumvira ngo ugiye gutunga, uzopfa vyakunaniye, ntuzopfa utunze. Mugabo niwagenda uvuga uti reka ndagakore neza, bazokumva ko ndagakora neza, hama bampa akazi, uzoronka amafaranga yo kubaho. N'abanyapolitike nuko, ugiye muri politike uvuga uti ndagiye nce ntunga, nk'abo bavuga bati naka yaraduhamagaye araduhaye amafaranga, ni ukuvuga ko barakwiye kubiheba. Akabazo ka nyuma kugira dusozere ikiganiro: mbega none uno munsi aho ubumwe bw'Abarundi bugeze, mubona mu majambo make abo nzodongozi zokora iki kugira dutere intambwe? Nibabanze baje hamwe, hanyuma bavuge bati nk'aba bahunze baje hamwe, babwira Abarundi bati nguyu Bagire murongozi, ubumwe. nguyu murongozi w'abahunze ashobora, twese dushobora kuja inyuma, derrière un seul homme agiye kuyaga n'urya yabirukanye. Aho niho mbona yuko umuti w'ico kibazo uri. Sino jewe nguma mvuga nti ukwizera buke mfise nguma ndagufise kuri ba Barundi bibaniye buke buke mu mitumba, bamwe baguma bitaba imanza z'urupfu canke z'ubugeni, bamwe baguma biyubakanira kandi bazi ingorane politike zihari. Barya ndabemera, mugabo aho hejuru nguma ndabibaza ko utubazo Umushinge twinshi. uhagaze neza. Umushinge uri hariya muri Cyane bajya rwose. Manuel, kugira dusozere, akabazo nako nyene: ubwo bumwe bwahaze mu banyepolitike bwogaruka, bwoboneka gute uno munsi kugira ngo dutere intambwe? Gutera intambwe, ugiye urabira kubironderera mu banyepolitike haracariho ingorane. Umva, abanyepolitike Ko mu banyagihugu mwavuze ko baramaze ubumwe guhenga. buriho, aho bwahaze Abanyepolitike baramaze guhengama, ariko ntihabura umwe canke babiri abantu bashobora kuvuga bati turacafise icizere kuri naka na naka, kumbure. Imana idufashije bakaba aribo bashobora kuzoja imbere abandi, bashobora kubogora igihugu. Nayo abanyepolitike muri rusange ni bimwe uvuga ngo uwakubitira imbwa gusutama yozimara bose. Icyumviro yaravuze Aloyize ati bose nibagira ubumwe, bashira indongozi imwe imbere, bayikurikire. Gushira indongozi imwe imbere, murazi turi muri demokarasi. Muri demokarasi igihari Ivyo ntibikunda. Birakunda, ariko igihari ubu gukunda ni gute? Emmanuel, muri demokarasi. Ndakubise ndaguha akarorero kamwe. Nelson Mandela, si ukubera abirabure bose bo muri Afrika y'Epfo bamukunda, mugabo harageze igihe baravuga bati iyi ntwaro yakaryanisha miryango, tudafashe umuntu ngo tumuje inyuma, tumushigikire, uko bigenda kose ntidushobora kubivamwo. Nuko byagenze. Mbona yuko n'Abarundi batikubisha agashingo bashobore gushika ahantu bavuga bati turatoye indongozi, hanyuma ibindi uko dutwagwa tuzogenda tuvyunga tubitunganya hamwe. Ndabona ko ataho turiko turaja. Ivyo ndakumva, ariko ntiwibagire ko turi Abarundi. Abarundi urabazi. Mu butumwa yagira ati, igihe ciwe yagira ati: "Olinga olinga te, ozali mwana MPR." Niko yavuga ati uvyemera utavyemera uri Umunyamugambwe. Umunyamugambwe. Nuko ushatse kuvuga? Si uko nshatse kubivuga. Hariho ibihe bigegwamwo abantu bagategerezwa gutora umuti kugira ngo batere imbere, bashobore guca babandanya kwiyumvira ku ntambwe imbere. Jewe rero ku gihe turimo ubu, hariho abantu bataye, bamwe bari hariya, abandi bari hariya, abandi bari hariya. None abo bantu bari hariya, hariho umuntu yabirukanye, bazoshobora gutaha gute batumvikanye uko baja hamwe? Umwana wa mama. Nshobora gutora, jewe nshobora kuza rero kumena twatangura tuza turabacanishamwo, nshobora kuza ndatora kamwe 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 uwo shaka. Umviriza, Soza mwana wa mama, ikiganiro, sindaguciremwo. soza ikiganiro, Yego, amasaha aratujanye. Sindaguciremwo. Abafaransa baratubwira bati: "Au grand mot, le grand Chose remède." Grand remède. Siko aho bigeze uno munsi, abanyepolitike bariko baracurika Abarundi bufuni na buhoro, babatwara babacuritse, si abantu bo kuja gukuyakuya, kuko baramaze guhengama, vyaraheze, bariruye mu mutwe habo harafunze. Ntushobora kuja kubashira ama discours. Warabibonye, ibiganiro vyaratanguye Arusha kuva ku ntango gushika ku Ayo mwisho. macakubiri none ari mu banyepolitike, ko bigaragara ko umenga niyo atumye Abarundi bahunga. Mumviriza rero, abo Barundi rero Bahera bahunze, mu mahanga. Abarundi rero bahunze nibo umupira rero uno munsi uri mu rubuga iwabo. Abarundi bahunze bashaka ko bwa ubumwe barimwo butsimbatara mu Burundi. Ubu hageze ko duhindukira abahunze, ko ibiganiro vyanse, twicare twiyumvire icokorwa, tubakuzayo n'inkoni, tubakuzayo n'inkoni, kuko ubumwe bw'Abarundi ntibushobora gutosekazwa n'akagwi k'abantu bake, hama ngo tubandanye tugwazagwaza. Tuzogwazagwaza gushika ryari? Ubu dufise impunzi ziri mu kwababa 500,000 ku munsi ku munsi. Burundi, mwabamenyesha amakuru, muratubwira yuko ku mutumba uyu n'uyu hapfuye batatu, hapfuye bane, hapfuye abo. Rero nabo muba mushoboye kumenya. Ni ukuvuga kuva intwaro ya Nkurunziza ihari n'ubwo bumwe bwiwe aririmba ku munwa, ku munsi ku munsi hapfa bangana iki? Harura imyaka 15, ugwize n'abantu bapfa ku munsi, kuko nta munsi n'umwe ubaho wijana n'amakuru y'uno munsi. Turaza kumva mutubwira ngo aha nahabaniza umuntu bambwiza iki, n'ejo bundi mwarabonye abo barasa ku mugaragaro. Donc n'abantu bari aho, nta kindi kizobakuraho atari uko ba Barundi iyo bahungiye mu bumwe bwabo bagarukana inguvu nyinshi, bati noneho hakorwa ikintu, ico kintu nicahera, maze dutsimbataze ubumwe twari dusanzwe Rero uti dufise. akari mu Ariko izo nguvu ziza zifise uri hejuru. Nuko mu bisanzwe nta ngabo zitagira umutware. Nihagera ko umwe wese conscience yivyuka, akiyumvira ati mbe igihugu canje c'u Burundi twaragiye akagirire. Inyuma y'imyaka 4 iyo conscience ntiravyuka. Hariho bitaravyuka, ariko sindihebura, bizoza, kandi ndibaza ko imbere ari heza. Nuko ni kuri uwo mwizero wa Manuel Nderimana nciye nsozera kino kiganiro. Manuel, wakoze ku nterano yawe. Murakoze cyane. Aloise niyo yita nawe, sinzi ko ari ubwa mbere witabye ikiganiro Club de la Presse, wakoze. Bubaye bugira kabiri. Ngo no hanyuma nitwagutumira uratwita. Yego. Murakoze cyane, ndabashimire namwe mwese mwariko muradukurikira. Iganiro cari Club de la Presse kigira 67. Mwavyumvise, twariko tuganira ku bijanye n'ubumwe bw'Abarundi. Irindi sango ry'ikiganiro kigira 68 hazoba ari ku munsi wa gatanu. Naho ubutaha.